Muniombee Mungu bwana nioe. Juu niko na babwana yenu tano badisha nitongoza na kunibembeleza na bengine ba ex banasharudia. Beko kuwezi ngili. Sasa kama mko nalala usiku kwa maombi, mko mnaniombea Mungu asaidie huyo bwana aoe nono. Tofauti na vile ndugu yangu mtaumia. Next ni another one. Nabakia na diza kutombewa. Hamujua kama nabakia na diza kutombewa. Niko na 53 ni diza. Mudiza ni mutenga inabakia diza. Manake mwile diza nikikuta 53 mgongo inaanza kuniuma. Sitaweza tena magonda. Inabakia na diza kuenjoy magonda. Kumbe muniombee Mungu. Muidizo bwana ishi na mimi. Tofauti na vile tutabashare hapa. Juu niko batana na mwingine nifunge yangu hii na mwingine anaanza jua nini mwe maimbwa. Acha kwani kusukule. Huyu bwana mtimsukule kwanza.